الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمي لنا نفسه أسماء فقال أنا محمد وأحمد والمقفي والحاشر ونبي التوبة ونبي الرحمة صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Sayğılı cemaat-ı muslimin, bugün Yüce Rabbimizniñ bizge bahş etkeni, bağışlağanı degerli vaqıtlardan birisi kelmektedir. Bugünki gece, inşallah, Mevlid gecesidir, yani Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ doğğan gecesidir. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, dinimizniñ temeli, Yüce Rabbimiz onıñ, onıñ vastasınen bizge dinimizni ögretti ve Peyğamberimizniñ şu dünyağa kelişi bütün dünyanıñ deñişmesini köstergen edi, belgilegen edi. Ve elbette ki, Peyğamberimizniñ doğması bile, bu dünyağa kelmesi büyük bir vaqiadır, bir sebeptir Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ añmaq içün. Peyğamberimiz bütün insanlıqnı İslâmğa çağırğan, aqiqatnı temsil etken dünya ve ahiretniñ efendisidir, bizim rehberimiz, eñ güzel misalimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu gece dünyağa kelgen edi. Bu munasebet ile, bu büyük bir nimet munasebetinen Yüce Rabbimizge hamd etemiz, Soñsuz şükürler aytamız. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qorantası ve ashabına salât ve selâm ketirmektemiz. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Ahzab suresiniñ 45, 46-ncı ayetlerinde böyle buyura, Ey, Peyğamber! Biz seni aqiqaten bir şaat, bir müjdeleyıci ve bir tenbileyici olaraq yolladıq. Allahnıñ izininen bir davetçi ve nur saçqan bir qandin, qandil olaraq, bir meşale olaraq yolladıq. Müslimde keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem özüni böyle tanıtqan edi, Men Muhammedim, men Ahmedim, peyğamberlerniñ izinden ketken, insanlarnı yanında toplağan tövbe peyğamberim ve rahmet peyğamberim dep buyurğan edi. Biz Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemden Quran-ı Kerimni ve Sünnetni ögrendik. Allahu Teala bizge dinimizni Peyğamberimiz vastasınen ögretti. Öz sözü Quran-ı Kerimni Peyğamberimiz vastasınen bizge yetkizdi. Bir de Yüce Rabbimizge talimatlar bergen edi ve Peyğamberimiz Yüce Rabbimiz Peyğamberimizge talimatlar berdi ve Peyğamberimiz şu talimat üzre laf ete edi, ayta edi, nasiat ete edi, areket ete edi ve oña köre de Peyğamberimizniñ sünneti, köstergen yolu elbette bizler içün eñ büyük deger taşımaqta. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizge er bir saada eñ güzel misaller kösterdi, numune oldı. Nasıl vefalı olmaq kerek olğanını, nasıl eyilik yapmaq kerek olğanını, nasıl dost olmaq kerek olğanını ve ne şekilde muabbetlik beslemek kerek olğanını bizlerge kösterdi. Peyğamberimiz rahmet yüklü adaletni, ikmet yüklü ahlâqnı bizge ögretti. Ve Peyğamberimiz bizge cennet yolunı kösterdi, cennetke alıp baracaq, cennetni qazandıracaq amellerniñ nasıl yapılmaq kerek olğanını ve neler olğanını añlattı. Peyğamberimiz vastasınen göñüllerimiz birleşti, bir ümmet oldıq. Dünyamız onen mana qazandı ve ömürimiz böylece bereketlendi. Ve elbette bu munasebetnen biz eñ ziyade Yüce Rabbimizni sevmek, ondan soñra bütün insanlardan eñ çoq Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemni sevmek kerekmiz, çünki bizge doğru yolnı o ögretti. Sayğılı cemaat-ı müslimin, künümizde qıymetler deger ğayıp ete, vefasızlıqlar, türlü-türlü ahlâqsızlıqlar ep tarqalıp ketmekte. Ve böyle müitte, böyle alda bütün insanlarnıñ, em musulmanlarnıñ, em musulman olmağanlarnıñ Peyğamberimizniñ tevsiyelerine, Peyğamberimizniñ köstergen misaline ihtiyacı bar. Biz özümiz Peyğamberimiz kibi areket etmege, yaşamağa ve bunı başqalarğa da ögretmek kerekmiz. Peyğamberimizniñ şahsiyetini, nasıl bir insan olğanını başqalarğa da tanıtmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Özümiz tanıyıq ve başqalarğa da tanıştırayıq. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge qaldırğan mirasnı, doğru yolnı, dinimiz yolunı özümiz tutayıq ve başqalarğa, başqalarğa da şu yolda olmaq kerekligini añlatayıq. Peyğamberimizniñ güzel ahlâqına sarılayıq. Ve kene de Peyğamberimiz yolunen ketip, yañı asır saadetler yaşatayıq inşallah, dünyamız huzur tapsın, amanlıq olsun dünyamızda ve ahiretimizde de biz Allahnıñ razılığına ve cennetine qavuşayıq inşallah. Hususan bu aytqanlarımız bizim yaşlarımızğa, musulman yaşlarğa pek emiyetlidir. Ahmette keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Şübesiz, Alla arzusına tabi olmağan, aqiqattan ayrılmağan yaş kimseni, gençni seve. Ve ona köre de er bir musulmannı ve eñ ziyade de yaşlarımıznı yaş sahabeler kibi areketçen olmağa ve din oğrunda areket etmege, dinimizni ögrenmege, dinimizni kütmege çağıramız. Er birimiz Saqınayıq, aldatıcı, işten qaldırğan, aqiqattan uzaqlaştırğan sahte davetçilerniñ davetine uymaqtan uzaq turmağa tırışayıq. Sarılayıq dinimizge, güzel, güzelce Yüce Rabbimizge iman eteyik ve şu imannen ibadet yapayıq, qulluğımıznı yerine ketireyik ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem köstergen ahlâqına sığınayıq. Biz içimizde olğan energiyamıznı ve hususan yaşlarda olğan çoq böyle energiyanı Allah rizası içün qullanmağa yönlendireyik. Peyğamberimizni rehber ve nümüne olaraq alayıq ve böylece yer yüzünde yahşılıqnı, eyilikni tarqatayıq ve daa da yahşığa yol alayıq, inşallah. Yüce Rabbimiz Yüce Rabbimiz Allahu Teala göñlümizden Efendimizniñ sevgisini eksik etmesin. Yüce Rabbimiz er daim dinimizni kütmege ve dinimizni bizge añlatqan ve eñ güzel yaşağan Peyğamberimizni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemni misal olaraq almağa nasip eylesin. Musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq areket etmege nasip eylesin. Musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Etrafta olğan türlü-türlü tehlikelerden halqımıznı, ümmetimizni ve bütün insanlarnı qorçalasın. Uruşlarnıñ toqtamasını nasip eylesin ve cebege ketken yaşlarımıznı, semetdeşlerimizni, musulman qardaşlarımıznıñ evge qaytmalarını, ana-babalarına, qorantalarına qavuşmasını sağ-selâmet olaraq evge qaytmalarını nasip eylesin Yüce Rabbimiz. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Vardallahu an hulefal arba'a Ebi Bekri ve Umar ve Osman ve Ali ve an sairil ali ve sahabeti ve tabi'in ve men tebi'hum bi ihsanin ila yevmiddin ve anna ma'hum bi affike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.